আপনার ব্যবহারটা দেখতে আমি, আপনি শুনেন, আমরা দেখতে তো এখানে সবাই আছে, সবাই দেখতেছে আপনার ব্যবহারটা কি হয়। সারাদিন না খেয়ে না পাই। আমি কথা কইছে, আমি নিজে কথা কইছে, স্যার কইছে, আমি জিজ্ঞাসি, স্যার, আপনার এই কোম্পানি কোন লোনে লাগিয়া, মানে, কাগজ দিওনে সময় পাস। 60,000 বলে তার 2 লাখ ঢুকাইয়া দিব, 60,000 তারা কাটতে রাখবো, আর 40,000 বলে SDO দিব। মানে, মা যেভাবে হাত ইয়ে করে থাকছে। হ্যাঁ, আমারও মা তো চেষ্টা করতেছে, হ্যাঁ। আমরা মনের মধ্যে কি কষ্ট লাগছে, কালকে সারাদিনে এই লোক কি অবস্থা করছে কালকে? মোবাইল করে হারাইছে, চেন করে হারাইছে। Ei, rom nar de, ang camera yak kana de, media yak kana de. Ang duk thwi phaijak phiya ba. পর পর কালকা সারা দিন কালকা না খায়া না দায়া কালকা ভিডিও করছে, ভিডিও তো করবো, এটা না। আমি যে সময় রাস্তা মানে তার লগে যাই, Nong no kwchang kwchang paidi ma tamni bagwi twlang jak nono. Office o thangma bo aro tala rijak, aro ego tahmo office ni a je borok nok bara khai office namani, a bara malik no borok 50,000 rang rwthai po. Emne main karon problem tamo sa tong emne. Loan rwna hwnwi chwngni yago rang nao, kagoj document nao, check soho. Norok khe tamni bagwi phaikha bini quarter o? Chwng bini quarter o phaimani khe chwngno office phunuk di, chwng chini rang bai. O office o thangwi rang bai kagoj tlangnani hwnwi phaimani ta. Bwswk rang nahajak nongni thani? Bwswk rang nahajak nongni thani? Yango khoroksa swngdi. Mane bo bai malai chini kagoj wngkha biya bo. Sabo bai malai phai? O Rubina o jaga tong quarter o. Mahila bwrwi ta. Do quarter o tongo bo, hwnkhe chwng boi malai chwng khe bwsai rok hano soya phatra haidi bai chwng ko. Chwng bulai tong nanya khe chwng miya bo bono, chwng miya buya. Miya thana thang bo miya yogwi phaikha. Hwnkhe chwng tongna ar thini FIR khaikha, haiphano chwng oro bising kagoj na phai phaio. Miya rwna ko. Hwnkhe malai phaima se bwsai rok hano soya do. Ang pore khe bini bai sajon buai jwk rok phaiwi. Chini dol no je bui tong phaimani. Totora se bai khe jotono totora se ano bo daga kha. Kathi bai se kathi koi thangkha, ang kathi kolma te kathi rwui. Namani ang to buya kathi bai. Ang kathi kathi khe a bwrwi ni bwrwi bai ni than than hini ano samung logwi borok horo. A je Robina hwnjaknai. Hwnkhe bini bai hwnkhe, "Ebro totora se sebo phan gana, ebro kuru singha ko tam sanai." Bo bwrwi tei bo bahai totora sep no phai. Ha? Ang kun saji male de. Robina khe sabo tamo rang Robina, Robina hwnkhe jaga jaga Disari NGO hwnwi. Form para para habwi, form nawi rang, eko check rok nawi, check soita rok khe soi rwbai, blank o soi rwi rwi, nongno rang rinai. 45 din bisingo rang hamnai rok, amo hai khe sawi, chwngno thomolok tongkha, ang 2 mas biyang para ni no? Chini khe yang Gamsa Kupra, Lephunga tongo, Obicharan tongo, Dalok jaga bo. Bo hai khe rang thum thumo ta? Hai khe thumwi tongo jaga jaga, hwnkhe chwng abono no, Chwng chini rang tai nale chwng saimaka chwngno borom chwng miya roman phen rika amtwi. Nokhe rang rw rwlaikha? Ang 500 rohoka form naphuru 500 nango bai. Login khaina phuru nwng 200 rwdi hwnkha, age 2000 rwdi hwno. O 2000 rwna rang kwrwi ano 11 tarik phano ano bo call khai horo. Hwnkhe aphuru rang kwrwi ang togori khana tini hini komangno hwnkhe ang rwliya khai. Swngwi naikhe je urgent khainai tei masano tabuk login da wng tongkha, wngya rang tar khudi norok. A borok sao, koloijak. Hwnkhe a borok sai chwng rwlailiya hwnkhe chwng tam khaima chano. Kaisa borokni stamp paper o soi nawi. Bini bo rang maya tabuk 4 mas kai tongo, chwlai ko dara. Bwswk rok rang? 4 mas kai tongo, 2 lakh mana pho subsidy tongo hwnwi sao, 2 lakh ni bisingo 60 hajar bongno rohornai, 40 hajar khe pura subsidy tongo hwnwi sata. Acha. Tei baki to suima thanai 3 hajar ka hwnkhe chwng bo cha bwla. Khorok bwswk rwlai khna no bebak chini rang pura chwng total chwng je saimani 60 jona hai moto. Bono bwswk rok, total bwswk rok rang nakhna bo? Total mane bini yago 2000, bini yago 2500, bini yago 3700, 500 500 khe gila borok no talango, form talang borok bo 500 rang talango. Ema hai ani khe 500 talang. A bwrwi khe oro to tong tabo? O kwtal o tongo. Chwng phaimani chwng bono buna tongna phaiya. Acha, o norokno bunai naiya, a bwrwi khe sabo? Bono chwng siniya. Acha, acha. Oro phai se norok ta nor video khai tong hwnwi se bui tongo. Video khai hwnwi se chwngno dagri paikha. Chwlano to bukha bukha chwla to bono logi ari tong bo hwnma se. Chwng bwrwi rokno bo totra seko mangni bwrwino dagri chopa ukokha, totra sebo. Kathi bai bo ungkuna naikha, a kathi koi thangkha bong kathi. Hwnkhe tei kaisa da bai bo phunukha first o, da phunukma tamo nung tei da rok phunu hwnwi tonglaikha chwng. Chwng to phunu saya. Phataro ongkhor kok sana se sao chwng bono buna tongno bo phaiya chini kagoj chwng manthai mana phaio. San painani. Kagoj rok bo najak tong bo? Kagoj bini yago no. Original kagoj je kunu document. Original mane document ta xerox. O kagoj ki oro tong tabuk? Bini nogo tong abo samya office thangma chwng office o kaisa office bo tabuk. Aro bo 50 hajar rang rwthai boya. Abo bongni. Amo tamo company bong khe tamo bong hai? Disari NGO. Disari NGO. Amo bo ayang Lephunga Kamalghat rok khlai tongo. Ai area rogo bo thangwi jaga jaga thangwi rang chai tong. Ya khe nai tong ta. Chai tongo hwnma hwnjani. Acha bini loge tei borok bo tong. Tei borok thangya bo masan thang. Bo masan thangwi. Norok khe baki bisa. Amtwi bo sao do tei kaisa bisa bo. Oko bai khe no ta sadi do. Saka hangka ka ur nang lainai sin sao chini Kokborok bai khe ur nang sao ta bo. Bui khna kai chaja gala kai ang ta buphuru chini mo login kha kai chwng buphuru rang manai hwnmani. Bai November ba December mano nokho pa tamsi ler ba agi to 5 dino mano hwno. Ya kok saka. Do, do. Aswk no. Tei.